Barek Mor Pasazla Tei Holakatar ni Mor Sungsa Sangtung Ani Kapang ni Takog Bukoksa Ani Rangsak ni Sikla Sikli Okra Sakra Cerai Konai. Happy Good Friday. Tini Belai Sal Kotor Tini Salno Good Friday Hunjago Tamni ke nokha bisi 2000 bisi sekango Subrai Yesus Kristo kaitin songdari sajla Suno Mwthangna bagai bo kroso kanta bujaka Bini kroso kanta bujak fru eba kroso kanta bujangni sukango dai bothai buru Buhay rak ungkha abuhay kok rong tingnya tini ang norok bai kok sanai hanai ang pai kya hambai jora belai tong kesepano o lockdown jora pano nong khorimi ya nok ni nok tharap thang male phano male me phano norok bai o video ni bisingte malai manka Abo ani bagi joton kapal kotor ko sini joton bagi subra ini hamri kotor ko phaidi ke ang tinor no kai tham kok no tei wang suk jak nai tei moito man jak nai abo hai tise kisa kok sanai tini ni ani kok sajak nai subject ni kamo se khapang ta ko bukro Jisuni Thwibai Nakarjago Tei Mwthangjago Jisuni Thwibai Nakarjago Tei Mwthangjago Huilani ang elam bak nai ngai ang ano ya ho English Bible ka heto ko o English Bible ti kisat por nai Luke simani kotoma kaham chapter 23 verses 27 tai 29 na poriwan jora kom bang ya kang tebe kabang ma Bible verse por namu songani haipon jora kom And a great multitude of the people followed him. Jepro Kristo Jisno kroso na bagai toi phajaka kalbari hatai boka kabang ma borok bini ukluk Buskang ukluk like Anisha. And a man who also mourned and lamented him. Kabangku ke beridor belai kablai kublai kabai jak like ya wana jak like ya Anisha. Verse 28 ka hain saka. But Jesus turning to them said, Daughters of Jerusalem, do not weep for me, but weep for yourselves and for your children. Jesus Kristo aprubarno ukluk upli naisiki hai nisaka. O Jerusalem ni sajuk song norok ani bagai takapti. Norok ni sak ni bagai se norok kapti. Norok ni busaboti rong bagai se norok kapti. Jisu te busaka ini. For indeed, the days are coming in which they will say, Bless the barren wombs that never bore and breasts which never nurse. Jisu hai ni busaka. Naide, te mo hai jora kothin, kutub jora, tong kesep jora payena. Asalo Busak kerirong na hamka Ogo busak Keberong saka Abuk tui Masaria Berinyu saka Nisi sawana Asak ke Kotin Hatai kucuk je Baklai pop sitin Hanai kukti masawana Abahai Sal haito ni saka Kapang takut di kokso Omo Yesus Kristo Kalvari lama
bini suffering pro borok bono khairo jagai nasigi dong pro kablai pro subrai Jisu mwthangnai sa kai tin songri bo okong saka omobai tinio je pro lockdown coronavirus ni tongkese bo jungjalo o agotlas doli yung ni lamon no kay ang kagwana na nangka wana jangnai tamung male ang tamno ti wana ka male lamara beba siring sorok dukan par siring sorok agini dukan kotor dukan jikon boroguru yasyagar himbai ja advisor go CTO bibag kunakuniyo tau bibag no siring sorok joto berai cerai okra sakra sikli cerai kunai joto jangan loko lama okra nyeke borok gerai balai kiri masinja wansung nangka motam ni bagi asyuk haing nangka lama to kebo silai patam degarti berai tongnai gerai kebo kongnai hnibo guri tongnai gerai sikirna hnibo gerai musamayang bo gerai haipano kiri laimani jotono siring sorok nubo nukjagya o coronavirus chikon sache sadron yong haipano jotono kiri masaka scientist ro kiri masai tongka joto borok kiri masai tongka bupro tamung lang no nai tabukti o lamani kiri masisa takro bukro omobai Jisu kroso Rezana sekarang bo cross hilik ma nini ane bagi tui buzak dog za kutu kuti mutu zagai leng pra masa wei kolom ti sara ke tui corai ei cross palit lang mani sungna mo tanam bagai abono please mutu klaiti saiman yero please saiman di omose kok thaisa mutu man rezak nai để thấy có một cái man rồi cả người ta không có ăn thằng này soi ta đây có Union Bank of India thằng này kisah misa rang nang itu kan ang japur bengo thang wan check siro benka sanitizer bini yaku ang bo an yak no wan sung nang ka o yak tabuk tam na se sapan mai Thwibai sanitizer be khumang tong nangka anga beng bising no ong khori phangin sakang mukto manka o yak bai puila on sumso kotorong ka edom bai hoba puila o sima pang bathai eba knowledge of truth and evil avna sai ka sinai sia bethanya sai sumjok laikya omo hoito angwa ke wansoka omo ba sungno oyak bai ya pangono sumjok laikya sung tago sumjok laitemo o sumsam hoti ni phurang ma koksen ka je pruang gate ngam khoi pa Union Bank of India ni aro jotton bukhuk muthubjak bukhuk ribai muthubjak jeng joton sai mano ru di lapsa ri joton muthum layo o bokhono tamne muthum nangka lama janggal joto borok ne wan sukru ang omti wan suka aw puila o sima pabethang eba the knowledge and evil good and evil fruit kaham ta hami buthanyo o bukho wai sai sumsok klaimani sungjaro sumsok te pai playa borok thuja nangka kosto mana nangka sumsok bai te o bokhu bai sima phangbuthai eba sinaite sia no kahamte hami buthai saini sumsok mani abono muktu manro mani o yak bai sumsok klai ka sumsok buthai khagai sai sumsok ka tau o yak bai sumsok ka bang no borok klai o bukhu bai tago ka mang borok sumsok klai kam satin hanya satin nasile ma bai potre pot bai continuously sumsok to ang wan son nangka omong sumsok ni no
Edom may haban hoite sumsok mana sunu mutu klar mase. O sumsok ni bagay na sunu matana bagay. Kahit tu ni song ni sajalale kuro sakaw kanta thak busang nangka. Wansu ni di suci jikon tenai iago yori ni di busang iyo. Mwthangnai siya Thwibai Kristo le kuro sakaw se ni ani bagay torjaka yok torjaka. Bini Thwi chorai kya mukhang te hokle te kahang ko komo se bin athai bai sung sumsok suzaka takuro bokro takaisa bible ko ang poriban dong ngati omong gangki Matthew simini chapter 27 Matthew simini chapter 27 ni verses gangki 45 50 51 Bo Thwi puro kroso Thwi bo hamar thak puro damung kha o soi domno sandang kisa khnadi poito sadi daud tang de wangsuk de elampan kokno tinang jora tongke obosite kok sakmo jora kre abon bagai se angam kok sembia khnadi or tam saka mathaini chapter 27 45 tam saka Di boro ha genanggei menagei tongka aimang tam kaitam tongka sarik ni ketam untuk tui Jisu sotonoi hai ni cirika 50 Jisu tewaisa cirigei hama laikya manitreikya krosako apro Nocturni ri sungjak ya panggosu khak nike kisegei thangka hak lekya holongrok pekhak baikya mangkhorok phiokjaka hake asak Thwi thangnai kaitoni bororok mwthangai tisajak baikya takro bukro amose nangkuk manika o taklaini Good Friday ni message bojapro kroso thekya busu wanwa sinsang khanai nei di nocturni ri khakni kichika manak ni tongkha holong phati baikya dai kuthiro thangni basa kani sa Yesus Kristo kroso thinangka ahake sungai sumsu kanang bro biniti kathar bai bon putu khlaini mathang saknani ko kyamo se nen tabu mathang sakang ki hamare kotor ni ko mathang je kong ka ke jisum thini hamare me kong ke tin nin bagi sal kotor ni ko ani rangsak ni taku khura mo se nin bagi tong ke sabti nangkuk man ko bon bareno Rumi chapter 3:23 himself for all of sin and fall short of the glory of God bebak borong sumsok laikya hak jalanka dam ke kaito bin sajang bising sasak laikya almost klaisya sung pai playa dong manane everlasting life manane abone magano Jisu kroso tunya nangka bini hamzat no nasikdi bini suffering no nasikdi boni ni bagai se bin kun mong santos grei ni ani sumsok ni bagai se abon magano wan sulti na chalo daud tang de musase rejection me khat ja tang de sobra Jisu bagiba ni ani bagai klaikya ni klaikya ani klaikya Bibag dormo ni klaite yo klaite cross saka saijo he alone our mangni bible han saka khoraksa borong bising de sumso khapa ja sumsara de khoraksa borong bising ni mutang saka what a blessing message busak hamar ni message takro bukro boni bageno may the sacrifice of our Lord Jesus Christ our Savior give you strength and bless you abundantly you and your family. May the
The peace of our Lord Jesus Christ be with you. Have a nice Good Friday 2020. Hambai Kam Tong Di, Kaitano Mandi, Kaitano Hindi, Kaitano Lobitong Di. Blessing. God bless you. Amen.